Saludu a totus, seu sempri Antonella e seu sempri cun bosatrus po si chistionai de bestiris, bestireddus, trastus e trastixeddus. E tandus, oi po primu cosa si 'ollu ammostai custa chi est una giachetedda de linu. Tandus, 'osatrus circai de si dda comporai, de si dda fai arregallai, de si dda fai no sciu ita, agatai, però una giacheta de linu, piciocas mias, abarrai trancuillas ca si risolvit ònnia tipu de problema, poita ca cun d'una giacheta de linu si dda podeis ponni Sia chi 'olleis èssiri u' pagheddeddu eleganteddas e chi 'olleis essi fintzas còmodas e sportivas. Quindi chi seis andendi a traballai, mancai a iscola, uficiu o innui si parit e praxit, una giacheta de linu est sa cosa mellus. Poi immoi cumenti cumentzat a arribbai s'atongiu, ca mancai a meria o a mengianu puru chitzi cumentzat a fai u' pagheddeddu friscuredda, custa est perfeta. Castiai u' pagheddu, custa chi immoi s'ammostu est a colori cinisu, praticamenti, i est una specie de gessau, castiaidda prus a s'oru, est una specie de gessau chi est portat fias fias u' pagheddeddu finzas celestis, celestis e u' pagheddeddu beige, eus a nai, quindi custu ita 'olit nai 'Olit nai ca chi nosu si 'olleus ponni u' cartzoni celestinu o dichinò una pariga de blue jeans, cun custa andat benissimu. Chi invecis 'olleis essi prus elegantis ddu poneis cun d'u cratzoni de linu nieddu o dichinò sempri a colori cinisu e seis ancora prus elegantis. O cun d'u trastu beige, su chi si parit e praxit. Quindi sa giaca de linu andat propriu a novanta gradi, poita si dda podeis ponni sempri cun d'una cosa de linu, cun sa una cosa de jeans o cun d'una cosa fintzas prus eleganti. Est, cumenti si narat, un classico. E tandus custa deu si ddu 'olia ammostai est Cumenti bieis, su tagliu est u' pagheddu maschilli, poita su gessau, si dd'apu nau giai s'atra 'orta puru, est propriu maschilli, però est unu modellinu u' pagheddeddu sistemau po is feminas, eus a nai, poita castiai cumenti est sagomau, est una giachetedda sagomada, comunque, e quindi crutza, cumenti si portant immoi, innoi ananti ci portat duas busciacheddas, castiai, quindi Mancai chi depeis ponni calincuna cosa in busciaca, no meda, poita no est meda no funt meda mannas, però comunque is busciacas funt, no funt cosias. Custa invecis est cosia, custa est una busciachedda finta, poita ca dichinò innoi mancai nc'eis ai potziu ponni su mucadori. Però 'osatrus custa cosa dda podeis fai, poita ci podeis ponni u' ancodeddeddu de mucadori aici totu e ddu firmais mancai cun d'una spilla o cun d'una cosa e iat a podi diventai una cosa simpatica meda, de abbinai a segunda de cumenti seis seis bestias. Quindi deu piciocas mias propriu si dda contzillu vivamenti, una giacheta de linu a tipu custa, chi poi custa diaici non si praxit, però Una cosa diaici. Tandus, imoi però si 'ollu ammostai un'antra cosa, una cosa prus propriu pibiruda, propriu propriu pibiruda est sa cosa chi propriu dda dda spiegat mellus, custa 'unneddedda, castia u' pagheddu Custa 'unneddedda m'acostiu, eccu, m'acostiu, no isciu chi si bidi cumenti totu sbrillantosa, custa arroba si narat lurex, chi no est, no si podit torrai in sardu, lurex est diaici, e ddu bieis cumenti abarrat totu luminosa, est abbastanza, portat tipu Piegonis, eus a nai, e innoi in su sintzu no est sentza de chiusura, portat unu elasticu e quindi dda podeis bestiri cumenti 'oleis. Est foderada, custa puru, piciocas, si ddu si dd'apu a nai ogni 'orta, controllai sempri chi is gunneddas e is bestiris chi podint essi trasparentis funt foderaus, poita custu po est meda importanti, poita aici si risolveis ogna problema e ogna pentzamentu ca no depeis abarrai in pentzamentu de si circai una sottovesta, una sottogonna, ecco. Quindi foderada e custa est elegantedda meda e fintzas fru fru, eus a nai. Custa andat benissimu, castiai, cun su nieddu, cumenti immoi deu portu una cosa niedda, custa ci istat propriu beni, poi chi si dda poneis cun una pariga de crapitas artas ancora mellus. Apu pentzau però oi de si dda mostai abbinada cun u' pagheddeddu de, non naru oraria, però de cosas chi dda podint agiudai a essiri prus spiritosedda. S'arregodais giai chi calincuna dì fait s'apu fatu biri cumenti brecialli cadenatzus e cosas si podint agiudai. E immoi si fatzu biri u' pagheddu de cosa chi innoi si podit adatai. Po nai, castiai custa cannacca, si dd'ammostu de acanta, chi est totu a pibionis aici mannu mannu mannus, si portant meda custas immoi diaici, sa longhesa est media, no est longa, e innoi ci portat, est normali insoma, fata a gancitu o dichinò dda podeis finzas ponni diaici, castiai, ecco, fatzu biri u' pagheddu cumenti abarrat. Custa, po nai, cun una 'unnedda diaici, istat beni meda, chi 'osatrus 'oleis fai u' cuntrastu, no? Cun su colori de sa magliettedda chi si poneis, custa aici totu ndi torrat a piscai su nieddu de sa 'unnedda e 'osatrus si podeis ponni ogna arratza de maglietta apitzus, de maglioni puru e de crapita de ogna colori, cumenti si parit e praxit, e abarrai trancuillus ca aici s'abbinamentu comunque ddu teneis fatu, poita ca torrat a pigai su nieddu. Poi chi propriu propriu 'oleis essiri spiritoseddas, dai si dda picu innoi, eccolo qua, s'ammostu custa cositedda propriu fru fru, pibiruda, chi mancai a is prus giovoneddas podit praxi meda, castiai m'acostiu e si dd'ammostu, funt cussus orechineddu pitichereddeddeddos chi apu agatau. Ecco, castiai, custu puru funt totu luxentis, castiai cumenti luxint, ecco. E custus, bieis, portant sa forma de una crapitedda de femina, parit sa crapita de Cenerentola. Tandu custu a mei m'at fatu propriu crosidadi, poita no est chi s'agatint meda orechinus fatus aici, poi bieis aintru abarrant fintzas prus totu, eccu, portant custas cosas, eh, castiai innoi cumenti ddis imbatit sa luxi si bit beni beni. E tandus una pariga de orechineddus aici, aici totu cun sa 'unnedda, Certu, chi si ponit mancai sa cannacca, is orechinus podeis fintzas, ndi podeis fintzas fai in mancu, però orechinus aici u' pagheddeddu spiritoseddus chi 'oleis sdramatizzai, no, sa 'unnedda, istant meda beni. E poi un'antra cosa chi si 'ollu ammostai est u' fermagliu. Aici seis abbinadas propriu de conca a peis, poita castiai custu est unu fermaglieddu piticu, si dd'ammostu, però po nai. Ecco qua, custu puru e ddu bieis comente est nieddu e poi portat totu pintullinus aici luxentis. Custu puru, ecco, chi est sempri nieddu e unu pagheddeddu aici luxenti, assimbillat unu pagheddeddu a su tipu de de sa 'unnedda e quindi chi si ddu poneis in conca torrais a fai u' abbinamentu cun sa 'unnedda etotu. Aspettai ca custus funt pitichereddeddus, ddus pòngiu a un'atza poita ca chi no poi ddus perdu e no ddus agatu prus. Castiai cumenti abarrat, est unu pagheddeddu longhixedda e dda podeis portai diaici o dichinò si dda trogais totu po beni, castiai unu pagheddu e si fait u' bellu callenti. Custa poi, cumenti sighit a arribbai s'ierru puru, est meda comoda poita ca si dda podeis ponni fintzas in pitzus de su capotu o de calincuna giacheta e quindi si rinfortzat u' pagheddeddu E si sighit a fai callenti, poita ca portas fintzas unu giubotu o una giacheta o su capotu candu mancai fait frius puru ddu at umididadi no bastat e quindi su scialle totu trogau a pitzus srebit medissimu. In prus segundu mei fait prus callenti fintzas de meda atras cosas propriu poita ca si ddu trogaus a pitzus e su callenti abarrat beni beni totu totu aintru seus totu beni imbussadas. In prus custu est nieddu e quindi si ddu podeis ponniri e abbinai cun cali si siat arroba chi portais asuta. Nareus ca comente sa giacheta de linu est unu pagheddeddu un'ancora di salvezza, eus a nai, una cosa chi andat beni po totu is ocasionis. Ma immoi si 'ollu sighiri a fai biri un'antra cosa chi segundu mei est meda bella. Abetai pagu pagu. Castiai innoi nci tengiu custa specie de sachetedda, una sachetedda magica, parit unu pagheddu una sacheta de farra cumenti cussas chi si fiant prima, no? I est una sacheta propriu de arroba bella grussa, castiai unu pagheddu, robusta, cotoni grussu grussu, e portat custu Custa cosa chi est birdi però est praticamenti una specie de cordonettu elasticizau. Immoi ddu prexu e si fatzu biri ita nc'at aintru. Castiai ita ndi essit a pillu. Castia tui. Castia castia e. Ita at essi custa cosa? Castiai ita bellu e ita colori portat. Castiai unu pagheddu. Tandus si ddu fatzu biri a una parti e a s'atra puru. Ecco, no sciu chi si biat totu e custu est s'atra parti. Tandus, moi si ddu mi ddu pongiu aici s'ammostu cumenti si podit portai. Custu puru est una specie de sciallu, eus a nai, castiai unu pagheddu si podit portai diaici, ecco, est fatu in custu modu pro cussu, ecco qua. Castiai unu pagheddu ita bellesa. E tandus immoi si spiegu unu pagheddeddu cumenti totu, poita custu sciallu, custa sciarpona, portat totu una storia, castiai est totu est totu complicada, est totu articolada, castiai, mi acostiu e aici bieis mellus cumenti est fatu, bieis ca innoi portat custas follas aintru, in pitzu de s'arroba, custas follas chi funt fatas totu cun ancodeddeddu de arroba, unu difressu de s'atru praticamenti, castiai custu, custu est arrubiu, custu est totu a fias a fias, e portat innoi custas frangias chi funt fatas cun custu cordonettu, bieis cumenti est elasticizau, eccu, castiai. E a giru a giru sa folla, eccu, dda portat totu a giru a giru i est fata a manu, castiai custu totu fatu a manu est stetiu totu frimau. E quindi ddu portat a una parti e a s'atra puru e castiai innoi su bordu aici totu, innoi ddu portat arrubiu cun is colori, innoi invecis est a colori de arangiu E a s'atra parti invecis est totu rivestiu, castiai, cun custa specie de fodera chi però est praticamenti double face, poita custu mancai oi unu si ddu podit ponni fintzas a s'atra parti puru, e comunque biu si podit fintzas scerai, no? Si podit trancuillamenti scerai a s'atra parti, castiai unu pagheddu. Tandus custu funt traballus chi immoi megant de de s'imperai meda, poita custu tipu de trastu praticamenti est stetiu fatu a manu cun materiali de recuperu, no, cumenti si fiat prima, una 'orta s'arroba invecias de nci dda scavullai, opuru candu non s'usat prus, si pigat e si ndi 'ogant atras cosas. E innoi po custu trastu est sucediu aici totu. Fut u' arrogu 'e arroba chi nemus usat i est stetiu fatu, poita deu po s'amostai s'arroba. forrogu u' pagheddeddu apetotu, aintru u' pagheddeddu in totu is logus, e depu nai ca nc'at artigianus medas chi traballant e faint beni is cosas. E quindi, mancai no a totus podit praxi unu trastu diaici, deu però s'ammostu u' pagheddeddu de de totus is cosas chi chi podint praxi a diversu tipu de de personas, poita mancai no praxit a a unu ma podit praxi a s'aturu. E tandus, po oi puru apu acabau, si saludu a totus e a si biri luegu.